Wangalizi watukufu wahe Tidjanet, assalamu alaikum. Bariza husha rishelewa usiku wa leo unu, ili rivirilie harumwa ye mabavu ya humdji wa Tsidje, rimnikeni wo mpango wahanyu ndeza shelewa Tsidje pvamwedja ne Tidjanet. Naam, bariza husha. Salamatu, alhamdulillah. Yapvo hushelewa ndro? Alhamdulillah. Ye, hawa ishelewa namnadje? Ngiyo ndjema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donc, ngambushiriyo wananyasi walio pvondze no walio hundani. Mwaha mwema wa hairi na baraka na bahati ndjema. Na uombea Mngu yadjaliye umahala nikao ndo waenshio. Mngu yadjaliye waenshi ha usalama na hairi na unono. Na hudjaaliya Mngu yawapve djo watsaha. Rishinde riwasubushiya pvo tasi, yo nde kamwe ada yahatru. Naam. Haina mdru ikao hashindi harize mfi ya pvo tasi, udjuha, haono ze famiyi, kawadjuha. Enge heni mahala, ni mdru adjuka handza yapve uso, naam, wakati ula mdru adjo ndjia ndziani. Naam. Donc, wapvenge alhamdulillah, ngo wanono. Handani, ngamombo Mnyezi Mngu hususan, handani ndo unono. Naam. O wananyasi wake wanono, ukaya wo ndo utajiri wahatru, ndeka mdru hatso shinda hashelwa mnono. Naam. Ngwadjaliyo walio ne mabwade, Mngu ya asunzuse. Inshallah. Mngu yadjaliye wandru washinde wake pvadzima, wadoandzana, ukaya uwo ndo mwedja wahatru. Inshallah. Naam, bariza husha. Salama, alhamdulillah. Yapvo hushelewa ndro? Yapvo ngaramba. Ye zila hali zaho zishelewa namnadje? Alhamdulillah, rasuli na swiha. Ndjindza la tsidje shelewa ndro. Pvale djuwa liwala, raka litsupvisa, kwasi 8 heures, alhamdulillah, hawa ngiyo ndjema, raka pvatsi ya hafa, pia wadjuha, nungona nao, nekane mihono, wefurahi, hapvo nukongwa sakari hawo, tsikuranga ye bahati inu, ri ambiyo walio pvanu, rwabushiriye mdjo mwema, rwabushiriye vacances ndjema, wala manga wahadja pva, rwabushiriye vacances ndjema, owalo iho, ikao kwatsu saza ze jitihadi, ngarwapveshao marahaba mendji, na wabushiriya zidumu, wasiziye sha wendjeze, ha usaidiyo mdja hao, ili rishinde ridévelopper omdja hao. Yapvo hushinde usubushiya ze famiyi kapvatsi yadjuwa namba ta. Alhamdulillah, alhamdulillah, tsishindi tsiruha za dju, tsisato samfili, subusho walala iho apvo nge ze famiyi zidjuwa no. Serikali mala wasuya na dju lamba, likawe likedua, nukandru wa rentsi, wandru wandzani, au kapvanu, omdji kuno shinda wende kanu kwatsu wandzana. Djana ngamna exemple mtiti, wapvutula upare hula dju hula, ngarishukuriyao, ema je viens, wandru kao warisaidiyao, ipare hula dju hula ritiyao. Rwambe Mngu yawendjeze mendji rahana yayo, yawanike mendji. No raha watsushinda wahundre bahati, ne fursa uka wasaidiye, Mngu yawapve, ili washinde wasaidiye, au ka ile développement yaho mdji, ukale wepare amani yo itilwa, yo développement yaho mdji, donc dombeya, omdji udumu, omdji uwende usoni ha ndrongoo ndjema, ridwandzana, rirentsi, hodo rudjana, wandru wake pvadzima, wandru wasaidilane, ile développement yaho mdji djodjo. Naam, mdzadze wangu, bariza husha. Bariza asubuhi. Yapvo udjo. Furaha mkana baraka na umri na maesha na bahati. Ngasi pvanu alhamdulillah. Ridjuha ndro, rishelewa ndro. Naam. Unu mdjini Tsidje, alhamdulillah rabbil alamina. Ko tabu, ko shinda, kaliya. Rasubusha wana hatru walo, wana hangu walo Farantsa. Mwenyezi Mungu awaleteleze umri, yawatraye baraka, yawanike umri mle, na maesha mema. Wahandani ala wiyane mdrume hahe Muhammad Said Mwinyi. Ngamhombe unono wa kheri wa hunu duniani. Na humakinisha bo ala wiyane na Muhammad. Kana mke makini. Ba Mwenyezi Mungu nge nanyi. Siwasubusha ndro mra, subushe majirani. Sha ngodjo kanga mi mdru mdru hazi, zina shida zungu leo mdji. Ama mdjo ka mdru afurahani pia kapvatsi yatsudjuha. Naam. Kapvatsi ulo mwada, alhamdulillah, Rabbil alamin. Risubushilana, rihondra na pvanu, alhamdulillah, risubushilana. Apvo nge ngarishukuru Mwenyezi Mungu, na nyi wana ikao, nganyi hunu mdjini, nganyi ne ndrongoo inu ngamdru mwe risubushia no rila. Nge ngarimshukuriyao. Ngamsubushia na walo Farantsa, mwa Nuru, ngu Khadija, Abukaria, Abdul Kader, mwe Baduja. Mwenyezi Mungu wavukishe wontsi pia. Muhamadi Sidi, Mana, hata hawontsi, Abukaria, Hadija, wontsi pia, mwa Nuru, ngamwalahiki, ngamwasubushiyo, ngamwalaho ndjema ndrongoo, inshallah. Naam. Ngudjo wavukisha, inshallah. Inshallah. Sana Ramadhani. Dua romba, ngaromba mdji wa Tsidje kheri, na baraka, na umri mle, na mwishiliano, na mparano, na hamba zidzima, na horenda zidzima. Ngatowe ze husuda, ne ze husuma, ne ze hiyana. Mwenyezi Mungu adjaanlie rike nkono ndzima ha mme ha mshe. Haswa nde Nuru Mali. Mwenyezi Mungu aritsanganye ha kheri, aritsanganye pvadzima, aritsanganye ze nia. Rike mwishiliano rike amanya mwedja so mwedja, wadzadze no wana, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Inshallah. Wana hatru walo Farantsa, Mwenyezi Mungu andike mwishiliano, na mparano, na uka pvadzima. Ro wana hangu nazaya, ro wana ho wanama walo iho, haina mdru sila mwana mwa ntsi ya Farantsa. Mwenyezi Mungu namnike mwishiliano nene mwananya, oshinda Mwenyezi Mungu na kudratillah, na upara mwana hangu Fatumia wa Isa. Ikendo mdji wa mwando wa kheri na baraka na mwishiliano. Ngwatowe ze husuda nzo hiyana nzo husuma. Inshallah. Ngwatowe uvivu, ngwatowe ze roho mbi ne ze nia mbi. Nguyarinike roho ndjema na nia ndjema. Ro wana, ro wababa, ro wadzadze. Inshallah taala. Tsidje Nuru zindji ziwalia. Hamsomo na wema wa twabia. Tsidje Nuru zindji ziwalia. Hamsomo na wema wa twabia.